Hello guys, welcome back to tena YouTube ma dingin. Tuni nikho hi, lai mun a hi, ka umna hi, ka lou ahin, chang kan tu diu ahi. Na chang tu ho. Pu le la apu in, jongle lou kon lou, vai kon lou thei akihi pon. Ka area u hi Litan area ahin, ga kisei le tuchung gal hung kipatna mun ti ding ahi na. Video khat le ni kan post ji le nangho jong na kap lou ham hiti khat ti nan ti ji uvin, media hi thu kimo sei sei thei lou ahi na. Ani hethem jing u hitin. Sun le jan a hi tuni chan a hi thip lou a i kap jing u ti ding hitin amaho hin. Tu a hi lou, eima lou i kilho lou ahile, apui mama tan na. Ajeh chu phai lang jong kiche thei lou, chung lang jong kiche thei lou, chujeh hi khosung a hi eima lou soh a kivah ding tina ahin. Phai lei ho vang chu kilho thei lou ahitai, thingban a sei ding a. Phai lei chu amahon jong lho thei lou, eihon jong kilho thei lou na. Ajeh chu kho khat ahi phat na chu kho khat ti le tan tin, area sung khat na khu amaho lou jong um, ei lou jong um, phai lei kati na na. Kilho thei lou ahi phat na chu thing lei lang hi, gam lang a hi, chi lang, chi lhang la ho hi, eima gam ngan chang ahin, amaho hung lut louna ahin na, amaho toh kigamlhatna ahin, chi lang a hi, eiho te hon hung a um ahi jeh hi lungmong sela, lang a na kitong ahin, tunia jong, chi la hi, ka lou va, chang kan tu diu ahi. Lamto kena ken thei jing ahi ong, chi la jong hi ve leu tin chi. Kena ken jing ahin, chi la hi themkhat jang do mai tai. Chi hi ka nu le ka pa ahin, chi la hi nga amon. Keihon touna bong kati jou na. Pon tho pasa. Gal le tol thal ging jong le vai kon lou thei ei kihi pon, ajeh chu neh le chah hah ding ahin, gal hi ichan gei dinmun ahin to ding a kisei thei pon. Sah le lhang a neh le chah kichohna ahah tan, jeh hi hitia hi niseh a vai kikon a lou kilho a, alhangpi a tukum hi chang lei kibol ahin, khuvi khangvi a neh ding na kikum lhunna ding a. Lou mun ka lhung tan, chi hi ka bun khompi ding ho ahi e, ka nu te, ka ni te, ka u te ho. Lou vang chu ken tho he, aji um lou he. Tui lam kisem chu. Ajang lang, ahah lang se kong kipat masat nau ahi, keiho na toh hi, chom be. Okay, guys, sun mato phat ahitai, tua hi sun ma kato ahin, cha kadon diu, chang lha kaneh diu, bu hin kipuin, bu kaneh diu ahitai. Ahijongle, mato phat kichai in, tua hi kathah bun kit dei tauvin, kalou ahi ken nasah uvam. Camera avang hi ken beh lou a kimu ahin, atah avang chu ken a ken ahi, kithol jing ahi. Hichea hi chang tin ni ho lut dinga kigel u ahin, ivanga ijat katu lut diu ham vang kahepon. Natong ho jong ahat thei uve, apon tho thei lheh jing uve. Amaho vang nasa hi, akun kun nau ajo lhem lhem u hi. Koi tabang chang tu nom hon na kigui thei u hi, hahna hah thei lima vat dei poi ong mo hi. Kalou u hi, aithang lou jong atam atam, chengkong che, naolai che ho jong atam atam, ban le si jou, an me ning chat hi e. Ahivanga chang kito ding phatna bonchia kikaldoh a kile mang jou kit ahin, thuphat lai hile Kijuh hen lang hile khut lang peh kikhoh ding ahi. Tua la ajuhna ding la umlou, gari che le vah le jong umlou na. Ineh kham kham kilai a kineh ahin. Ineh jou lou chu kile mang ahitai. Katei, la lam e, la lam e. Anung hoi jong mo thu ahipoi. Nilhah ma jong katou chai tauvin, kaneh nau ahi e chu ahi. Aithang lou kilai jong tamtah um. Tua hi buhmai a kabun u ahin, buhmai hi achaina pen ahin, chulai hi kabol chai u le, kichai ding ahitai. Agamkei a chang tu dan jong jat chom chom aumin, keiho langin tai katu chu ahin. Athengsel a chu kikal nem dia, kithot nem dia kitu ji ahin. Tua hi akin kin a kitu phat na hi, kithot nem, kikal nem lou a kitu jing ahitai. Kimo tu chap chap ahitai. Nisa jong lhum pei ding ahitan. Kajo vah deu ahitan. Chulai hi an tu chai u le, an tu lhung u le kichai ding ahite. Ahat mong mong ve tu chung chang tu ho vang vet. Okay, guys, natoh kichai in, tua hi in che phat ahitai. Ani ve ve na. Litan area chu kahin vetsah ding ahi ve. Hoilai lai ipi ipi ham ti chu. Hiche langa molnoi chatna phailei um ho khu, eimi phailei ngan chang ahin, ban le vadung gal a laiya in tamtah umna khu, Sareikhong, Litan Sareikhong akitin, chulai khu Tangkhul jong cheng, eimi jong cheng, ban le achung lang khu hi kit na hile Tangkhul ngan chang, amaho ngan chang cheng ahin, chule hiche molnoi chat ka umna, molnoi chat hi Mongkot ahi e, eimi thengsel umna. Ahile guys, tua video kan bol hi achaina ahitan, aban video kahin bol kit in, bye bye, okay.